Molweni family yasekhaya, igama lam ndiyaKholwa, abanintsi bandazi njengoRasta weCountry kula makhasi onxibelelwano. Ondiyakholwa nginyana kaTata uThanxolo, uTata uThanxolo uzalwa tatomkhulu uMakhaya, utatomkhulu uMakhaya uzalwa tatomkhulu uGunyazile, utatomkhulu uGunyazile uzalwa tatomkhulu uBhentsu, utatomkhulu uBhentsu uzalwa tatomkhulu uSamba, utatomkhulu uSamba uzalwa tatomkhulu uNgwendo. Ndingodlamini uZiza umtatela ungongono ncikula ubisi ndiguqula amagwalo unikula myela ucingo ulasho umthondo obomvu kanina makwandi. Umama ozala utata nguMamvulane, uMathuse, uBhayi, uKhetshe, unyeka umnyama icanda siziba masicamagusha. Umama ozala umama nguMagasela, uMthembu, uMvemve, uNdlovu ezidla ekhaya masicamagusha. Tata ozala umama uba uNkala, usitya sincane sityala abamthandayo masicamagusha. Ndithi mandiphele apho ndingxengxeze kwiziduko ezinobanga endingazibizanga nazo ndiyazibiza zezingaqumbi iziqalekisa masicamagusha. UNdiyakholwa ukhulele ePhedi entloko mazizi, apho wonke umntu wasekhaya evela khona ngokwazi kwam ke uyaqonda. Kodwa ke ngenxeni yempangelo abazali baye basuka phaa ePhedi baza apha eBhayi. Utata ufikele apha eMotherwell ke wafumana indlu ayithenge apha eMotherwell. Ekuhambeni kwexesha kwafumaniseka uba umama makasithathe nathi sisuke phaa elaa nto ePhedi size apha elaa nto eBhayi. Safikela eBhoxongo ke ukuthina ematyotyombeni phaa ngokutsho kwabazali. Kodwa mna ndizoqabuka ngoku sike sifumane indlu eWells Estate ngelaa xesha kusiza uMandela for the first time. Then ekuqabukeni kwam kulapho ke zonke ezi zinto zothanda iinto zam zemitya ziqale khona apha eWellesley, because ndikhulele kwi-environment whereby akukho abantu bebethanda umculo khona, uyaqonda. Abantu bethanda umculo, bethanda ifilming, so yeyona nto endindayithanda leyo nam. Abanye abantu bebedlala ibhola ke, ibhola ayonto ndiyiphiweyo, nezipotsi ayonto ndiziphiweyo, so bendingulaa mntu kuthiwa libhudwe yinkomo. So ndayibona uba ayiso space sam esi, but xa ndiphethe ipeni nephepha ndinento yobhala, ndinento yokhupha ngaphakathi, you understand. So liye lahamba ithuba sihleli eWellesley kunjalo. 2009 wasweleka umkhulwa wam, you understand. Kulapho ke ziye zaqala khona ujika khona izinto kum, because ukuba ungumntu ozalwe kukho umkhuluwa like kuwe, uyayazi uba umkhuluwa ngumntu ojonga kuye. So the minute laa mntu ubujonga kuye engabikho, kulapho ushukuma khona wena ungumntana, you understand. Sithe sisajonge loo nto ke ngobustoti bobuntwana kwasweleka utata 2014, you understand. Kulapho ke ngoku nam ndiye ndabona uba ulife ingathi akana-meaning, sayibika ngelo hlobo at that time, you understand. So ya bendisenza nje, bendingulaa mntana wenza nje, you understand. Ndine-weekend ezinkulu, tshintsha amantombazana, ndingenazi feelings, bendiyi-savage, bendingumntu onjalo, you understand. Xa ndisithi bendiyi-savage bengadanga ndafikela kwelaa cala loba ndirobha abantu ndithini, but bendingamcingeli onye umntu, malibeke ngelo hlobo. Bendingayazi into yokucingela umntu bendingamazi, bendicinga uba ndim umntu, you understand. Bendingumntana onjalo until 2020 ukumithisa kwam. Ubomi bam butshintshwe kukumithisa kwam, malibeke ngelo hlobo. Kuye kwalapho ke uvele khona uRasta weCountry. Abantu abaninzi bandazi ngoNdiyara Magazi, especially apha kule Motherwell, you understand. UNdiyara Magazi ngulo ke bene-weekend ezinkulu, ethanda amantombazana, esitya utywala, like bendisaziwa nje, you understand. Then 2020 kwenzeka le nto yokuba ngabana mandibe nenzala, you understand. Kuye kwalapho ke ndiye ndahlala khona phantsi ndazibuza uba kwenzeka ntoni, you understand. If ever ungumntu ube kwezi zihlangu ndikuzo, uyayazi into yokuba ngabana the first time usiva uba kukho umntu ozayo emhlabeni ngenxeni yakho, kuye kube ngathi liyacima izulu. Ube nezinto ezitshoyo bavuleka mhlaba ndingene, ngakumbi xa ukhulele kwikhaya elistrict, you understand. Ungayazi uzayixela njani le nto, uzawuthini, yonke laa nto, you understand. So yeah, iyaqala apho into yam yoba ndibe matured, because kuqala I was just a childish boy, you understand, ndingayazi loo nto leyo. Iyaqala apho into yam yoba ndibe matured. So yeah, ubomi bam ndingathi butshintshwe yinzala yam, because kuye yaqala apho into yokhumbula uba ndikhule ndingumntana kakade belithanda ihlathi, you understand. Bendithanda utya ii-bushberries, ingwenye, iintoni. So each and every time kukhule ingwenye, I will go to ehlathini ndiyozikhelela ingwenye. So ngo-2020 kuye kwalapho ndiye ndacinga khona uba, ye man, xa ndisehlathini bendifumana i-peace of mind. So now then ndine-suicidal thoughts, let me go and get a peace of mind ehlathini, not knowing uba ndibizwa ngumoya,
you understand, umoya usebenza ngelo hlobo. Kulapho ke ndimrhwegile khona lo moya ndinawo namhlanje, uya understand. So ndithe mna ndicimba uba ndiyophalaza intlungu yam yokuba mhlawumbi ndiyothatha ubomi bam, kanti umoya kulapho uzandingena khona. Uyaqonda, kulapho umoya uzandingena khona. Ndisakhumbula for the first time ndiguqile ndithandaze, likhona eli chiza ndingazolibiza ngegama, phofu mandilibize nguMaphozo. nguMaphozo, ndandithandazele ecam koMaphozo ndingamjonganga, ndithandaze ke le mithandazo mibi. Kwakho into ethi mandijonge phezulu, kuye kwalapho ndayibona khona iphawa yelanga. Abanye abantu balibona nje ilanga, bayazi uba yiphawa leya, uyaqonda, ngamandla kamdala ngaya, uyaqonda. Ngaloo mini ndayibona khona mna ndisathandaza ndinjalo. Kwakho into ethi jonga phantsi, kule ndawo uthandaza kuyo lichiza eliza kuphilisa elo khehlo elikhulu. Ndajonga phantsi nam, nanku uMaphozo, uyaqonda wena khehlo elikhulu. Kuye kwalapho zijike khona izinto, kodwa ke ndithi ke ngoku mandikhe ndisele amanzi, uba usisi unawo umbuzo andibuze nje kule vandla sendimnike wona. Ubhuti wenzani currently and uthetha kakhulu ngomoya? Can you elaborate for us uba nangomphi lo moya uthetha ngawo? Is it a spiritual or ngumoya we-Christianity? Ngumoya onjani lo uthetha ngawo? Uba ubundivile apha entethweni yam sisi wam, ndithe abantu abanintsi ilanga balijonga nje. Mna ngo-2020 ngolu xesha ndiyothandaza ehlathini, kwakho into ethi mandijonge phezulu. Kulapho ndaqala khona ubona amandla elanga. Ndicinga uba xa ndithetha ngomoya ndithetha nge-energy. Alright. Uyaqonda, i-spiritual energy, because lo moya siwumphefumlayo ngoku ayingomoya nje, siphefumla amandla kamdala. Okay. Immediately amandla kamdala eshata down awukwazi uphefumla xa uphelwa khona ngumoya. So lo moya simphefumlayo ngulo moya ndithetha ngawo, lo siwuphefumlayo. Ubhuti uyakhonza? Andikhonzi mna, kodwa ekhaya kuyakhonzwa, kukhonzwa eSabatha. And then phaa kootata kukhonzwa eWisile. Abantu basekhaya zii-Christians, nam ndandiyiloo Christian leyo, but ndaphuma ngenxa yezizathu zam after ndifumene lo umoya ndinawo. Because ndaye ndabona into yokuba ngabana when it comes to i-Christianity, sifundiswa kakhulu mos nakwinto yokuba ngabana let's believe. Yabona lo ndinawo umoya ke awufuni umntu obhilivayo, ufuna umntu oyaziyo uba yitafile imhlophe leya. Andibhilive uba imhlophe, because when you believe you are lacking knowledge. Ukubhiliva kukubhiliva uba ndithi ukholelwa kwinto yokuba ngabana akhona amanzi kulaa tanka, but awuyazi uba akhona ngaphakathi kulaa tanka. But mna ndibhiliva kwinto yokuba ngabana akhona kulaa manzi kulaa tanka because ndiwabonile akhona. Ndingumntu onjalo, nanoba ndicacisele nalo moya ndithetha ngawo. Okanye mandithi when you believe, ubhilive into yokuba ngabana into elayitisa esi sibane ngumbane, but you don't know uba ngumbane owenza ntoni. Mna ndingulaa mntu othi into elayitisa esi sibane ngumbane othe wathi, licingo elithile lithe lathi. Ndisebenza ngomoya onjalo, umoya wenyani, umoya wee-facts. So you're not a Christian, but uyakholwa kuThixo? UThixo ndiyakholelwa kuyo, because bendingasoze ndibe khona uba bengekho uThixo. So ukholelwa entweni? Andimthathi phaa ecaweni, because ndabona apha ecaweni zinintsi izinto ezingavezwayo nguThixo. So mna ndifuna zivele ngqo ngobunjalo bazo, ndingafumani ezi kuthiwa ithi eli hlobo, sukuthi ngeli hlobo. Like ecaweni ubunoyinotisa kwanecawa sititshwa nge-fear. Into engaphambili kwicawa yi-fear. Uba ufumene imali awanikele ecaweni, like they are giving you fear, each and everything about ungabulali ngoba uThixo uza kutshisa. They are giving you fear, they don't want you to be free. So ndikhonza kulaa Thixo lo wam na webhayibhile, you can do whatever you want to do, but uyazi into yokuba each and everything you do there are consequences. Okay. Ubhuti mentioned into ye-tech, wenzani kweli cala le-tech? Tech or i-technology Yes. ndothusile siswam, kaloku siphila kweli xesha le-tech zezintwana. Okay, when it comes to technology, ndi-ownisha i-studio kuthiwa yi-BDE Media TV, whereby senza le nto yenzekayo ngoku, sine-podcast, sirekhodisha umculo. Ngoku but ndifokuse kakhulu kwi-content yam, andisekho busy kakhulu kwezinye izinto since ndi-influence. Now the focus is in kweli cala le-influencing, whereby ndifundisa abantu nge-herbs, ndifundisa abantu nge-spirituality, sithengisa neesepha esizithengisayo zophilisa abantu, but there's a lot. Wonke umuntu ofuna ukuphila siyamphilisa. Ubhuti ufumaneka njani?
ubhuti ufumane kanjani abantu bandazi njengorasta wekhantri, ubungene kwi-social media wasetsho urasta wekhantri okanye uNdiyakholwa Ngwendo, uzawuvela uNdiyakholwa Ngwendo nemisebenzi yakhe. How old is your child now? Umntanam una-3 ngoku uzawuba na-4. Butshintshe kanjani ubomi bakho? Ubutshintshe kanjani ubomi babo? Undikhuphe esitratweni umntana, undikhuphe esitratweni, wandifaka endlini, wandenza indoda ekhaya, wandikhumbuza into yokuba ngabana kukho umntu okhulayo ngenxeni yam. Umntanam undincede kakhulu sisi wam, because ndiyacinga ngoku eziba ndihleli apha, ukuba ngabana ebengekho umhlawumbi ngendiphi ndinjani, uyaqonda, because before kubekho yena yayingekho lele phase ndikuyo, you understand. Ukutshintsha kwakho ubomi bam uye wandithatha wandisondeza noThixo wam, because ndiyabhiliva singabantu umntu nomntu unoThixo wakhe. As much as kukho uThixo wonke wethu sonke, but umntu namntu unoThixo wakhe. Lo uzawuthi ucinga ukuba natshisa athi hayi solima, nguThixo wakho lo. Omnye yena wathi ucinga ukuba elanatshisa libe, nguThixo wakhe naye lo. So uye wandisondeza noThixo wam, wandenza ndamazi umntu, wandisusa ipride, because bendingumntu onepride ne-ego uba bondivela apha ekuqaleni. So uye wandenza ndasusa ipride, ndasusa i-ego, ndamazi umntu, wandisa down to earth. Ubuyayibukela i-content yam, ndimdaka kakhulu i-content yam sisi wam, ndimdaka, ndijinga ii-dreads, ndithini, because ndisekwiprocess yokuzifunda. Xana ndiyijonga ngoku laa process yam, yiprocess yento, it was uThixo ndiyamthanda, it was way of uThixo, because it was i-manipulation kaThixo ukuba ondenza uba ndimazi umntu. You know, asoze kube lula uba ngabani uyabonyanya abantu abamdaka okanye abantu abazi-street kids okanye abantu abasokolayo, akusoze kube lula for wena ubazi until ungene ngohlangu zabo okanye ubabone uba baphila njani. Kulapho uzawuqala uqonda uba eyi, ibindim ingxaki apha, ayiyongxaki aba bantu, there is a story behind these people, you understand. So bendingumntu oyijonga nje ilife ndingenanto yokuba esokola nje, there is a story behind ukusokola kwakhe. Kwaye bendikwalilo nebhetyebhetye elisoloko liyakhalaza, bendithanda ii-excuses mna uba yho hayi ndiyezanga into ethile because kuyanetha. Namhlanje if ever bendiphumile ndizixela beza kwenza into ethile, raining or not, I'm going there. Ingaba sikhona i-story behind your outfit? Behind my outfit? Yes. Mna I trust when it comes to i-outfit. Wonke umntu one-outfit yakhe ne. I-outfit iphuma ngendlela ofila ngayo, ngendlela onguye. Like i-outfit ixela ubunguwe bakho ngaphandle, like ngaphakathi. Outfit is the way of showing ukuba ngabana ufila njani ngaphakathi kwaye ungubani wena. Xa uzazi uba ungubani. Bakhona abantu abanxiba uba kunxiba iNike namhlanje, sinxiba iNike sonke, uhamba with the fashion, with the trend. Xa uzazi ungubani, ungumntu onespirit esinjani, you know what outfit to wear. Andanoba ndiyavakala. Umzekelo, when it comes to me, uyazazi ii-chakras, uyamazi upepule umele ntoni. That's the reason why ndinxibe umnqwazi opepule with a flower on it. You understand? As babe nditshilo uba ndingumntu osebenza ngomoya, each and everything endiyenzayo inokumanifesta, inoku-attracta phakathi. Do you get my point? So i-inspiration behind my outfit is all about that, ukumanifesta phakathi nokuveza le picture. Umzekelo, uba ndinophuma apha phandle ujonga abantu abayi-20, ucomparison nam uzawubona uba ukho umehluko, and then there is a very huge umehluko. Yinto ezama ubonisa ke leyo nangaphakathi, inside me, ukho umehluko. So i-outfit yam ndingathi inspiration, nangona ngekho inspiration that much, but ndingathi inspiration yiloo nto leyo. So iwardrobe yam i-inspiration yiloo nto, ndibe ngelo hlobo. I-energy endinayo, ngomoya endinawo, nehlobo apha ekukhuleni kwam njengoba ndikule process ye-spirituality ngoku. Bakhona abantu abaye bamane bekufundisa, bekugayida there and there. Sometimes ke thina singule generation kuyakhona need ube ne-mentor, like as in ezawuba lapha. Sometimes sizibona nasezifowunini i-mentor, ubone lo mntu wenza i-content ethi uba ndiyayithanda i-content yalo mntu, ndiyayithanda ihlobo angalo lo mntu, and then you start changing ihlobo obona ngalo, ihlobo ozenza ngalo izinto. So yinto enjalo, as you can see, this is a Chinese pant, you understand. Into ezama ubonisa ke apha ekuhambeni kwam, ekutshintsheni kwam, iye zakhona iimfundiso zamaChina endizifumeneyo. So everything endiyenzayo mna, it's more like ndiyi-art nje ubunibona, but ke andizokwazi uyicazulula as in ukuyicazulula, but ndiyi-art nje ngobunibona, yinto enjalo. I-content yakho ingantoni? I-content yam is all about ii-herbs, ukuphila. It's all about ukuphila kwabantu, andibe ngelo hlobo. Ukuphila kwabantu i-content yam, because sisebenza ngee-herbs, siphinde sifundise abantu about i-spirituality.
siphinde sifundise abantu about ijourney yami, into yokuba ngabana ndihambe phi ndathini phi njani njani. So yeah, into enjalo. Abantu abandaziyo ke bandazi njengorasta wekhantri, ubhuti wehlathi. Bade bandibuza abantu, ungumntu otheni olithandanga ngehlathi ngathi unguThazana? Ulala ehlathini, uthini ehlathini? Bade bathi abanye andivasi because of each and every time xa bendibona kulaa content bandibona ndimdaka. I mean, uzawuthini ungabikho mdaka umntu osoloko esegadini elima, umntu osoloko esehlathini ugrumba amayeza. Hayi, gqiba amazipho amdaka amnyama. Ndiyagrumba amachiza, you understand, for uba makuphile kwanini. Do you get my point? So yeah, i-content yami injalo. I-content yami is all about uphilisa abantu. I-content yami is all about uthando. I-content yami is all about uxolo. I-content yami is all about ukuzazi. Uyabona umuntu onengxaki nami kwi-content yami ngumuntu onengxaki nesiqu sakhe. Umuntu engenangxaki ne-content yami ngumuntu ozaziyo yena uba ungubani. That's what I always say ebantwini, because many people, they will always mistake i-content yami, bathanda ukuthi awunangqondo, sure singqondo uyaphambana. And then I would be like, okay, oyena mntu uphambana apha nguwe, because you seem to miss the point. You seem to miss the bigger picture. And then honestly speaking, kweli gama lithi uyaphambana ndiyalithanda, because abanye abantu abalali noba limisho kuthini. Ukuphambana kum is more like ziindlela ezimbini ezingafaniyo, ziphambene ezi ndlela. So ngathi ndiyaphambana, it is because wena uhamba indlela yakhe ase-left mna ndihambe ese-right. That's the reason why usithi ndiyaphambana. Ayisuba kuthiwa ndishiywa zingqondo. Ndiyaphambana because ndihambe right, uhambe left wena. So now you feel offended now uba ubona mna ndihambe left. Umzekelo, umntu ozandijonga abe nengxaki nale attire, it is because ufila offended, akanaze yena abe nayo ne-confidence enough to wear like me. Une-confidence ukuba grand ku-skinny jean nontontoni. I'm not trying to ukuthetha kakubi ngabantu, but into endizama uyithetha, lo moya ndinawo ulukwenza ube free. Ndingahamba nangebhigini ndifuna mna apha phandle, andinaxesha uba ubani uthini, because ndiyazazi mna uba ithini into yam. So ndingumntu onjalo, I'm a free being. I'm just a free being. I'm expressing myself when it comes to my content. Uthe ulala ehlathini bhuti wam. What do you mean uba ulala ehlathini? Ndinefama sisi wam. Oh. So kulaa fama yam isehlathini phakathi. Into endibangela uba ndibe nefama esehlathini phakathi iziba benje ndisebenza ngokusikhanda amayeza. Ndiyayithanda i-peace. Andithandi ukuthi ndikhanda iyeza kubekho umntu othusa, hey tyho wakho, neempundu zakho. You know, like amazwi means a lot to me, especially xa ndiphethe umthi. Andifuni kubekho ilizwi elizawuphuma ecaleni okanye into ezandidistracta ndiphethe umthi. Mayibe zintaka, ibe zizilwanyana ezizandidistracta, because zona so zindistracta zizandihilisha, because i-nature sound iyakuhilisha as a human, you understand. As a human siyayinida laa nto singabantu, ukuzipha ixesha man, visit nature, you know, ukhangela uba uzawubuya unaso stress unaso na. Do you get my point? So indalo ndiphilise kakhulu, ndiyayithanda indalo. Njengoba ndiyithanda indalo is because ndizithandela uThixo. uThixo yindalo. Uba ngabani unengxaki nendalo okanye unengxaki namachiza esintu, unengxaki noThixo, umazi uThixo, because ichiza lesintu ukuze likhule likwazi uphilisa abantu lifukanywa nguThixo wakho lo usiphilisileyo. So unganengxaki nento efukanywa nguThixo wakho, that simply means unengxaki nesiqu sakho. Lo Thixo nawo umginyileyo ayinguye lo bekusuppose uba uginye yena, because lelo ndaphumela ezo nto ke ecaweni zam, because kwathiwa ginya uThixo. Ndimginyele ntoni uThixo? Ndazalwa nawo uThixo mna, akho nento uba ndiginye uThixo, akho nento uba mandibhaptizwe. Ndabhaptizwa sibelekweni sikamama, yiyo loo nto phambi kokuba kuphume mna kwaphuma amanzi. Wow. So andikwazi uphinda ndibhaptizwe kwesibini ngumntu onezono njengam, onetyala njengam, because ndizawubeka isandla ngomfundisi. Ubeka ntoni isandla kum wena? Ungubani uba mawubeke mna isandla? Uxolo uba mandivukelwe njengomoya phezulu. Kodwa ke xa ndithetha ngezi ntetha andithandi uba ngabana ndicenga, ngoba ndicenga ngamntu ngezi ntetha. Njengoba bendishiyo ndingumntu ozaziyo uba ndingubani na. Andicenganga uthandwa ngumntu, ndingacenganga ngamntu. Umntu ondithandayo ngumntu omaziyo lo moya ndinawo, ngumntu ofree ozaziyo. Masicamagushe. Camagu. But ubuthe kokwenu kuyakhonzwa eSabatha, kwakukhonzwa naseWisile. So xa uthi ubana akho mntu unokubhaptiza, anditsho mosi xa sizalwa siyazalwa sikhule, but sithi sisebancinci sithathe sisiwe enkonzweni, kuthiwe mthiyeni igama, kuthiwe ngundiyakholwa. So wena zange ubhaptizwe? Zange ndibhaptizwe. Into yam zange ndiyithande inkonzo ndisemncinci. Ndandingayithandi inkonzo ndisemncinci. E-seventh day kukho laa nto mos uba kuyiwa kusasa, kuyiwe afternoon. So ndandithanda ukuya apha kusasa.
ndikwazi nophumisa qhuba inkonzo ndimke. Zange inkonzo ndayithanda ndisemncinci, so into yenkonzo bendinyanzelwa. Napha endlini baphele beyi-accepta into yoba ndinalo moya ndinawo. Bayile abafundisi many times sisi wam, beyozama undigqwetha ingqondo, befuna nditshintshe ndiyeke uba ngulo mntu ndinguye. Bendixelela into yoba ndikholelwa njani kwabantu ababhubhayo. Yabo, mos uqala kwam uqala urhwegula umoya, uzawurhugula ngeenjongo ezingafaniyo. Uqala kwam urhugula ngala influence yoba abantu abadala balala ukuthula noxolo. As uba ixesha lihamba kwakukubona uba ayingomoya wabo lo, kwabona ngumoya abanawo, ukwi-creator nawo lo moya, ayingowabo. Qha ke bona sibasebenzisa as i-cable whereby uba uthandaza abantu bakowenu abalala ukuthula noxolo, bathathe lo mthandazo wakho bawuse kwi-creator because ngabo ababephile before wena uphile. Ngabo abalaziyo eli chiza ndilaziyo namhlanje uba lenziwa njani, sifunde kubo. So ndizama ukuthi ngabona abane-knowledge endingenayo mna. Bona njengoba benala knowledge ndingenayo mna, nabo bayifumana kwi-creator. And then njengoba bengekho kweli lizwe, because amazwe mabini sizwa ngokho ilizwe le-spiritual world, lekho ilizwe lenyama elisikulo thina, like 3D dimension. Siyabona njengoba sihleli apha sonke, bakhona abantu abahlala apha esingababoniyo, whether we like it or not, because noThixo wethu asimboni. Aba kuthiwa bamkile ke kuphumela umphefumlo kuba enyameni, sikholelwa kwinto yokuba ngabana phofu thina sazi into yokuba ngabana bahleli ne-energy enkulu of which is the creator. So the minute uziyaleza kwabantu bakowenu ucele into yokuba ngabana ukuba ngabana i-creator indiva, ubane nayo indlela nenoba i-create umvelo omthandazo, ndicela niyogqithisa mani mathehla amakhulu. And then xa isenzeka ke ngoku sisi wam laa nto within a short period of iveki, awukwazi ukuthi awukholelwa. Andifuni ukuthi ukholelwa, ukwazi ungayazi uba le mimoya ikhona kwaye iyakuva. Xa uthandaza abantwana abadala, ngaba bantu nabo bayayo emangcwabeni, uyothandaza emangcwabeni? Andiyi emangcwabeni, andinayo emadlakeni sisi wam, andiyi nasemingcwabeni. Because umoya endihleli nawo ngumoya ophilayo. So umoya ongaphiliyo andizimbandakanye nawo. Ndizawuguqula ndiye kwindalo ehlathini, ihlathi lelikamdala. Unganengxaki nehlathi, ukhona umoya omdaka apha kuwe phakathi, because eyona inyani apha ehlathini. Umzekelo ophilayo sisi wam, uyayibona ikati? Mandikwenzela umzekelo ikati. Abantu abaninzi bayayicapukela ikati because kuthiwa ithakathwa ngayo. But you will find out aba bantu bayicapukela ikati, they never even studied ikati uba yintoni ikati. Ingaba yeyiphi energy ikati nayo? Kuthe nje laa into amagqwirha yakhetha uthakatha ngekati, wayengazithakathanga ngenja. What's the powerful energy kwikati? So singabantu ke thina sine-tendency yozama, yongxama ngolaa nto, ngohamba ngezi trend, kuyathakathwa ikati, ungakuyiqwalasela into ngokwakho. So lo moya ndikuwo mna ndinika ithuba loba iqwalasele mani le nto, sungxama ngoyijaja le nto. Ewe bonke bathi ngale nto but khayiqwalasele uze neyakho iperspective ngale nto. Ikati kuyabona ke ndixelele ngekati, ndingumntu ofuye ikati. Ikati once umoya wakho ungabikho right, uzayibona izawuzapha kuye ikubrusha apha ezinyaweni. Ugqiba kwawo uyenza laa nto imke nawo wonke laa moya ongekho right, uzawuzibona uba siphumile i-stress kuwo. Ikati yesona silwanyana sinothando. Yiloo nto abelungu beyithanda kangaka ikati, because kwathi yesona silwanyana sinothando. Bendingayazi loo nto leyo until ndangena kulo moya. Ndingavumelana nawe kwicala lobana umoya uyaphuma kuwe, because growing up kwakudla ngothi xa ububolekise ngento ithathwe ibekwe enjeni, but ke nothi sasingasebenzisi ikati, ithathwe ibekwe phezu kwenja, kuthiwe whatever nto ibikulaa nto imkile. So wena uyazi njani yonke le nto? Azithi into ubuyifundisiwe or uye wazifundela? Ukuzihlalela wedwa sisi wam, ukuzihlalela wedwa, ubone izinto ezingabonwayo kuthiwa uyaboniswa, kuthiwa uyaphambana. Qala phaa kokwakuphambana, banyanisile kukuzihlalela wedwa, ubone izinto ezingabonwayo. Naxa iphuma inyoka apha ehlathini siza kuwe ungayibaleki wena. Andithi noThixo, uyoyikela ntoni? Biza uThixo wakho. Awuyoyika inyoka? Biza uThixo wakho, iyeza, biza uThixo wakho. Andithi idalwe nguThixo laa nyoka? Biza uThixo wakho, umxelele makangene kulaa ngqondo laa nyoka, mayengakulumi, awuzoya ndawo. Ukuba ngaba nikulumile laa nyoka wafa, akekho uThixo. UThixo wam ndimtshalenja ngelo hlobo. Sekusiza isilwanyana sinobungozi, ndibiza uThixo wam. Ukuba ngaba uThixo wakho uyaphila nyhani, xa kukho ingozi ezayo, biza uThixo wakho, simbone lo Thixo wakho uthetha ngayo. Ungasifundekeli ngoThixo ongaphiliyo thina. Lingundifundekela uThixo ka-Abraham, manomazi Abraham. Ndazi owam uThixo. So kule fama yakho isehlathini zikhona izilwanyana ubuke wadibana nazo? Zinintsi, inyoka yokuqala.
Okay, ezinye okay inyoka ininzi ehlathini. Ezinye Ezinye ngezingenabungozi, imivundla, iintoni, ezinye ke zinobungozi but inqakwe zinobungozi but ayinabungozi kuma, andinakoyika inqakwe. Neemfene ke but not iimfene imfene, iinkawu. Qha ezaa nkawu zikhula ibe ngathi ziimfene. Ikhona imfene le mnyama ojambazi, kubekho inkawu le ingathi yimfene. Abantu abaninzi bayathanda ukuthi yimfene ke loo nkawu leyo but yeah, ndingathi yimfene nam but yinkawu. Inkawu yamawa. Into enjalo. So akho silwanyana osoyikayo? Andizothi akho silwanyana soyikayo, andinafiye. Mandibe ngelo hlobo. Noba kunongena umuntu ophethe igana apha sidubule sonke khona ezongcazela lo. Ewe andizongabi nawo umbili but andizongcazela loo nto leyo. Nakenze unothanda wakhe. And uThixo ubukhona uza kusindisa. Uzandisindisa. Lixesha likaThixo loshaya. UThixo makangareleki bethuna. Masingasoloko sibiza uThixo xa sifuna imali. Awuzoyiva imali osokubiza uThixo ufuna imali. Kwezi zinto umzekelo le ndithanda ulima ke mna ke uyabona once igadi ifundisa ngobomi igadi. Igadi is so powerful sisiwam. Igadi iyakwazi ungakhuli izityalo zakho zifakile. Unkcenkceshelo usithini. Zingakhuli. Sibune. But the minute mna ke xana ndityala ndiqale ndithethe ilizwi liyadala. Nditice emveni kokuba ndithethe phaya emhlabeni ndityala iimbewu zam. Zikhule eli hlobo zikhula ngalo. Ukho le ntsangu ithandwa ngabantu ke. Intsangu yam ukuze ikhule ibe ntle kufuneka ndenze loo nto leyo. Ndimunce lapha ndithethe ndimanifeste le nto ndiyifunayo kuyo. Nditice lapha nditice amathe ndigqumelele zikhula apha elanto iimbewu zam. So loo nto ndithi ke mna ndikholelwa kumoya. Ewe sonke asimazi lo moya zange simbone but ke ngoku ndikholelwa kulo moya ndimbonayo uba uyasebenza. Kwaye xa kubuza uba uThixo, umzekelo bayathanda ubuza abantu, since ke uthi wena uThixo wakho uthini, ngubani uThixo wakho? Ndiye ndithi mna uThixo wam ndim. Ngoba kuthiwa iBhayibhile mos iphinde ibuye ithi ubana uThixo usidale sibumbe ngomfanekiso wakhe. So xa kunoze kubuzwe kuwo uba ngubani umamakho, umamakho nguwe. Uzofana nomamakho, ufana notatakho. So same thing nakum, ngubani uThixo? UThixo ndim. Uba uThixo ngumzali wam then siblings uThixo ndim. Ayithandabuzeki loo nto leyo. Umntu onentandabuzo ngaloyo ngumntu ongayaziyo okanye ngumntu oyi-enemy kaThixo ozama mna undikhohlisa ngaloo nto leyo uba ndinguThixo. Idla ngotsho nentshumayelo uba xa ucaphukela umntu ucaphukela uThixo ubuqu. Injalo. Ngoba umntu ngokaThixo wenziwe nguThixo. So injalo ke sam. Umoya andinangxaki necawe, ndingenangxaki nelaa but lihlobo abafundisa ngalo ecaweni. Ndiphume ecaweni ndibona uba yeyi bendisoyika nothanda. Ufumaniseke uba awukwazi nocela kuThixo because uyoyika. Kuthiwa yonela yile nto nayo ntontontoni. Ufumaniseke woyika nocela imiliyoni kuThixo because ingathi ngoku le miliyoni yimali enintsi. I mean ngoku umntu oyibhiliyonea out there, how can woyika ucela imiliyoni kuThixo? Incinci imiliyoni kaloku xa umntu oyibhiliyonea out there. Do you get what? So icawe iyekunika ifiyo uba yonela yile 2.5 uyifumanayo uphela kwenyanga, hanana ibe ngathi yimali enintsi le 2.5. Zimbuphu. Ndingumntu ndi-straightforward, zimbuphu ayomali loo nto leyo. Ndifuna i-8,000 umzekelo and then Thixo ndifuna i-8,000 ndibonisa uba bandenze ntoni. And then yenzeke loo nto leyo. Ndikholelwa kuThixo njalo mna sasiwam. UThixo wezitori wento yoba ndibalisele uba uAbraham waginywa yintlantsi wathini. Ndifuna iginye yena loo ntlantsi uyondilahla ngapha ndiyibone. Undixelela into endingazi, undixelela i-fairy tales, ndingumntu onjalo. Ndikholelwa kuloo moya onjalo ke. Yiloo nto ndisithi uba naxa kuphuma isilwanyana esithile kuthe kwathi abe ibingqondo yam bethe mandisebenzise umthi othile, mandiyoqaba umthi othile, ndiyongena emanzini ngo-3 ekuseni. So xa ndiphanga ngo-3 ekuseni ndiye ndithi Thixo bekutsho wena ke, ungakulingi undenzele loo nto. Yinto enjalo ke sisifam. Sona ngo-3 ekuseni kwelaa hlathi lakho kukhona namanzi? Amanzi akhona phaa ehlathini. Uyapha kwi-content yam sisam, ukhe uyobukela i-content yam. Kamani ngoku uyibukela since wazi lo undim. Abantu ke babhidayo xa ungena kwi-content yam uzawufika kulaa nto anemdakasholo phaa. Igcwele ngomhlaba engathi ayivasi. Injalo. Ngoku uzawufika unoyibukele ke with le mentality unayo. So ewe akhona namanzi phaa kulaa content. Iphinde ke lenze ndiyamthanda uThixo. Yabo indalo, yabona i-system inako ukusiqhatha kwesense uba singakwazi umazi uThixo. Kukho laa nto kuthiwa yi-fishing, ukuloba. Ukuloba ungane-best fishing rod sisiwam, ube nee-prawns, ube nayo yonke into ulobe. Ufumaniseke uzawugoduka ungabambisanga ntlanzi. But kufike umjita ophethe isinkari nehuku, alobe ngetrits, abambise intlanzi. Do you know why? Why? Because yena uloba elambile nyhani kwaye emanifeste apha phakathi.
wena uloba ngokudelela. Kunalaa nto uba ndinayo i-fishing rod, ndinayo yonke into efuna zezi ntlanzi. Ufumaniseka iintlanzi nyhani ziyafika zitye kwihuku lakho but azibambe kwihuku, zitya apha emacaleni. Ndiyayazi le nto ndithetha ngayo until ndathetha ngoba uba hayi Thixo ndiyayifuna le ntlanzi andizoyoyithenga phaa, ndicela ubambise namhlanje. Ubambise. So yonke into i-spiritual siswam, ubuya ingqondo yibale into oyicinga ngengqondo yakho. Ubona abantu besticked kwicycle eyi-one namhlanje. It is because umntu ucinga into yoba yho andinamali, yho ndinamatyala, yho kule weekend kuzawuthi, yho kwathi. Uzawuhlala kuloo cycle yamatyala because everything oyicingayo wena ucinga into ephuma ecaleni yamatyala, ucinga ngento yoba unamali, ucinga ngoba uyasokola. Ayikho into positive nje ukuyicinge wena. So uhlala ke kulaa energy yoba ulaa nto unegative. Yiloo nto ufuna uba ndiyazisusa ebantwini kancinci because nabantu ohlala nabo bayingozi uba ngabana abekho kulo moya kunye nawo, kunye kuwe wena ngaphakathi. Bangawudestroy umoya wakho, bawudemonize. So into njalo, yiloo nto uzawubona ixesha elininzi soloko ndisehlathini because ndithanda uba ndedwa because into endiyazi uThixo wam uthetha apha engqondweni, ulapha uThixo. So xa kukho abantu apha phambi kwakho nto uzahleli kufika umjida apho, hey mfethu ndingenelwe nto, hey masamsaselebrate ibhiya mfethu. No, xa ndisehlathini akho mntu uzawuthi ibhiya. Umntu ongena phaa kum ngumntu ofuna ukuphila. So uyoncokola nto ndiyincokolayo. But you mentioned into yobana uhlala ehlathini ixesha elininzi. So how do you make money for a living? Oh, okay. Imali ndiyenza ngoFacebook. Lo wokuqala like lo ndiveza kuyo like ulife wam kuwo, uyabona, ndiyenza ngoFacebook. Mandiqale ngoFacebook. Content monetization. Qale uba monetized 2014. Yeah. Hayi 2024, I'm sorry. Bhidanisa amagama, 2014, 2024. Qale uba monetized 2024. Yeah, first time ndiyenza laa mali ndandingekho sure, and then ndingomnye wabantu abaplage most of i-content creators zaseMotherwell about i-content monetization, which is kwazona bezingayazi at that time. Think ndiyablafa, andikho serious, you know. So uyifumana kwam ndaplaga ke ngoku abanye abantu, then abanye baqala ke ngoku like ukungena abantu. As uba uHarvey bekhe watsho, nakaFacebook ndiye ndibaxelele abantu ndibaplage about ezi zinto, but since abantu bengena-trust, as I said before, if ever awuzazi okanye awuzithembi wena, akukho lula uthemba omnye umntu, you understand. But if ever wena uyazazi, uyazithemba, like kulula uthemba omnye umntu because uyayazi into yokuthemba. Naxa uzithanda wena kulula uthanda omnye umntu, but xa ungazithandi akukho lula uthanda omnye umntu. So yinto enjalo ke leyo sisi wam. Ndiplaga abantu about ezi apps, abantu bangazithathi serious. Bakhona abazithatha serious, bakhona abangazithathi serious. So masiphume kule kaFacebook. Kukho ezi linki emane ndiplaga abantu ngazo about ii-games and surveys nale yohamba. Ndingumntu ongathandi uyikhwela imoto sisi wam. Umzekelo, uba noze ndifumane i-order ethenga ezi sepha zam, of which ngenye ndizayixela leyo ndithengisa neesepha, yabo, ithenga ezi sepha zam eseZwide. Ndizaya ngeenyawo eZwide. From Motherwell? Yeah, ngeenyawo eZwide. I have a reason. Ask me uba ithini i-reason. Sithini isizathu sakho? Sibuyela kulo mbuzo wakho, ubuzile uba ndiyenza njani imali. Kukho i-app phaa ekuthiwa nguSweatcoin. Laa app leyana uyenza imali ngohamba, kuyikhaltyuletha ii-steps zakho. So njengoba ndisenza laa mali, andithi kwa wena njengoba uthenga isepha kum uzandinika imali yedilivari. Ndiyayiseyiva laa mali yedilivari, ndihamba ngeenyawo. So ndiseyiva imali while making money, ndihamba ngeenyawo, and then ndigain i-fitness kwabo. Ibuyela ke kule app le ndiyityayo, ibuyele phaa le bathi abantu iyasibulala, yilisipha amandla, energy booster yethu, because once ndingene kule app ndingayofika nasetawuni ngeenyawo. Ndingaya in fact ndiya naseColchester, bayayazi kwi-content yam. If ever you can go deeper to my content yango-2040, yo-2024, sorry, ngobe ndiqala uba monetized, apho bendimdaka khona nyhani. Yeke luyibonayo ngoku ubona izitudiyo nantoni. Masibuyele phaa, back to the roots. Kulapho uzayibona khona where ndiqale khona ukwenza i-first 100,000 yam kwaFacebook 2024. How much? 100,000, my first 100,000, 2024. Of many? Your first of First many? 100,000. Andizoqhubeka ndithini, but my first 100,000 ndayenza ngoFacebook Okay, so 2024. how many followers do you have on Facebook? Over 200,000 followers.
Nice. you know. So yeah, imali ndiyenza ngoFacebook nangezi link ndizilando ndizipromothayo phaa kaFacebook, ndiphinde ndihayarishe nge-sound system like abantu abafuna bane-events, yonke laa nto. Bendihayarisa ngayo ne-system le yokufota, but andisahayarisisi ngayo ngoba since ndibhizi ne-content ndiyayiprioritize into edibana nokufota, ibhizi neento zam ixesha elinintsi, you understand. So yeah, ndihayarisa ngezipika, ndithengise phaa. There's a Isepha lot. uzenza ngokwakho. Izisepha endizenza ngokwam namachiza endiwenza, ndibhizi neento ezi-organic, you understand. Nee-tea bag ndiyazithengisa, like there's a lot nje endiyenzayo. I-tea bag zinjani? I-tea bag iyadiphenda uba ufuna, like there's a lot of ii-kinds ze-tea bag. Umzekelo, mandithi ukhulelwe, awufuni ii-pains while ukhulelwe, uyazisela ezaa tea bag qho kusasa. Xa uvuke umntu esekukhulelwe okanye umntu okhulelwe uyazazi ezaa pains zifikela umntu, i-morning sicknesses, umntu okhulelwe ufumaniseke uba isisu sakho sinee-cramps, yonke laa nto. To avoid ezaa pains zikhona ii-tea bag zaloo nto. Zikhona ii-tea bag ze-immune system booster, you understand, into enjalo. Zonke zenziwa nguwe? Zenziwa ndim ezo nto ezo, Wow. ndiyi-herb guy sam. Jack of all trades. Jack of all trades, enkosi. Wow. Ndinika ihlathi mna, ndiza kubuyela nengcambu. Le wena ucinga uba lukhula, mna ndiza kubuyela nengcambu, ndikuphilise ngalaa nto uyichamelayo. Ndikuphilisa kanye ngalaa ngca uyichamelayo. Injalo nje, ngumntu onjalo ke. Inkawu ityiwa ilila, imfene isinda ngogoloza. Yilona ndilithandayo ke elo, because liyathetha, lidiphu kakhulu qha abanye abantu abaliqondi, uyaqonda. Ngamanye amazwi xa ndiyishwankathela ithi loo nto leyo ayilolizwe lamabhetyebhetye eli, uyaqonda. Ayilolizwe lamabhetyebhetye. Ukuba ngabana uzawuzosililela apha, uzawutyhulila, kodwa uba ugolozile uzawusinda. Asoze uyifumane le nto uyifunayo uselibhetyebhetye elixhomekekileyo, you understand. Funeka uvuke uphakame uyozigidela, you understand. Lilizwe lethu sonke eli, ayilolizwe lakho. Mawuzigidele uzokwazi ufumana le nto uyifunayo. Masicamagushe.